Naimbag, malem kada tayo amin kakabsat ko ken Kristo. Kamusta kayo kakabsat? Welcome manen kada iti Lifeline Ilocos ket sino kanyayan kakabsat iti excited. Praise the Lord kakabsat. Dapat nga talaga nga ma-excite tayo at haanlaeng nga digiti kakabsat tayo ti intay makadanggay no digit iti apo tayo a Hesus Kristo. Ket at this moment kakabsat, digiti kakabsat tayo ket agjojo indan o dadong nga madadoy digiti agbuybuyan iti Facebook live tayo. So, ita nga agdama kakabsat, tapno nga rod mawat-wat digiti panunod tayo ken maawan digiti stress paylaang kakabsat nga nakabanbanugan tayo ket intayo basit paylaang kumbaga i-refresh babaen iti maysa nga simple nga icebreaker kakabsat nga idoolwan kinya tayo ni Kuya Jeboy. Kuya Jeboy. Thank you, Brian. Imbag na pintas ken napudot rabi tayo aming gigayem ken kakabsat ko ken Kristo. Ket amok nga permitayon amawaw iti panursuro ken pamagbaga iti Dios tayo. Ket sakbay tayo nga awaten dagitoy nga adal nga aggapu kanya na ket watwaten day pa lang iti panunot tayo ket amwen tayo iti naduma-duma character ijay Bible ket agaayam tayo and adda iti PowerPoint mai-flash. Okay, so detoy napaalwan iti answer me. Simple lang detoy nga ayam gigayam ken kakabsat. Adda iti father or mother ket adda iti choices iti babaen na ket amwen tayo no sino iti tuktukoyen na. Okay, for example ket detoy umuna nga slide. Ket itoy kunana who is the first son of Mary and Joseph. So, the deity choices, A, James, B, Jude, C, Jesus, or D, Simon. Okay. Answeran nyo man, gigayong kakabsat, no sino iti umuna nga anak da Mary and Joseph. At nga itoy. Sige lang, huwag mahiyang mag-answer. Okay. Nag-answer rin. Thank you, Sis Angelica Bargado and Brad Lawrence. So, Jesus iti answer na. So, kasi lang kasimple. Kat babaen ka ditoy, mas familiar tayo pay no ana iti topiko tayo tata rabii. Okay. Ditoy, mangrugi tayo iti umuna question. Kunana itoy, who is the second son of King David? When no, siya sino iti pakadwa aputot ni King David. Umuna, or A, Daniel, B, Jesse, C, Nathanael, or D, Abinadab. Okay, napindas dito ta. Medyo narigat nga ta, dito question. Ni Daniel nga ta, ni Nathanael nga ta. Sige, ano pa iti answer yo, gagayem. Okay, the correct answer is Daniel or letter A. Ada nagpahabol ng wrong. Okay, next question. Who is the son of Nan? Bueno, sino iti putot ni Nan? A, Shama, B, Moses, C, Joshua, or D, Caleb? Very familiar dito siguro karakanayon tayo mangmangag bueno mangmangagan. Ni ado dati maririron Okay, ulitek the question. Who is the son of Nan? Okay, praise the Lord. Sis Shane and Brad Mark Johnson, Eugenio or Kuya MJ. The correct answer is Joshua. Okay, next tayo. Who is the son of James?
ni kadi A. Peter, B. Jude, C. Thomas, or D. Matthew. Sino ito'y iti putot ni James? Very familiar tayo kadagiti nagnaganan. Ngam, sino nga ito'y iti putot na? Okay, feel free to answer. Ningata Peter, Jude, Thomas, or Matthew? Okay, ag-answer kayon. Okay, the nag-answer iti Thomas. Iso nga ta? Okay, mag-answer pa kayo. Ni Owanen. Adabek pahabol answer na? Okay. The correct answer is letter B, Jude. Sige, next question tayo. Toy, who is the youngest son of Jesse? A. Eliab, B. David, C. Raday, or D. Ozem? Okay, no mapansin nyo, gigayom kan kakabsat, iti questions tayo gat maipanggap iti father and son relationship. Kat dito kat mas maamuan tayo pa idamdama, no maamuan tayo dijay message or topiko tayo. Okay, dada nag-answer rin. Nag-answer iti Eliab or A, dada nag-answer iti David or B. Okay, the correct answer is David or David. Okay. Kaya pa'y. Bawi-bawi sa mga hindi pa naka-answer. Next is, who is the son of John or Jonah? Dito Jonah kat lang translation na lang. Okay. A. Paul, B. Abel, C. Cain, or D. Peter? Okay. Sino nga ta ito'y iti putot ni John? Okay, the nag-answer iti Peter. Kadapay sa bali. Okay, Peter ulit. The nag-answer iti Paul ni Sis Mercy. Nag-answer ti Peter ni Sis Charlene. Di mo na nga nag-answer ti Peter kat ni Brad Lawrence kan Brad Mark Johnson. Dapat humabol. The correct answer is D. Peter. Okay, next question tayo. Who is the son of Alphaeus? Very familiar detoy kadijay 12 disciples of our Lord Jesus Christ. Okay, karana ito'y who is the son of Alphaeus? A. Andrew, B. Zebedee, C. James, or D. Philip? Okay, adumot siguro ti ag-answer tatan. Last question dito yan. At nag-answer iti C. James ni Brad Lawrence. Nag-answer iti A. Andrew ni Brad MJ. Okay. Datapay ag-answer? Sige lang. Okay, the correct answer kakabsat is James or letter C. Kaya pagyamanak iti kaaddayo, kanya mitatagi kayong kakabsat, kaya tultuloy kayo. Kag-tune in, kahit nakadado iti nagpipintas nga maadalan tayo tatta nga rapi, may panggap iti panagbiag tayo, no siya sinno tayo iti imatang ti Diyos, kaya no anay iti pudno a purpose tayo ito'y lubong. Kaya isublik nga ro din iti entablado, kaya ni Brad Brian, tapno iti kasta itaalwan na tayo iti panagkararag. Bro?
So praise the Lord, iti nakapinpintas kan challenging kuya nga icebreaker tayo ita. Ket thank you kuya. Nag-enjoy kayo matlang arod kakabsat. Ket inteng arod itultuloy iti agragragsak kan agdaydayaw iti Apo babaan kadigitikan kanta. Let us prepare ourselves and set our hearts and minds to the Lord. Ngem sakbay di arod deta kakabsat ket intay pay laeng ag opening prayer. Sige kakabsat, let's bow down and pray. Our great sovereign Father, thank you that we are your child. Thank you that we are positioned in Christ by grace through faith in Him. And thank you, Father, for placing all those who have trusted Christ as Savior into union with our Lord Jesus Christ and made us brothers and sisters in Him. Thank you that we are members of His body and are being built up together as your holy dwelling place. And as we start, Lord, this virtual fellowship, is that may we be united together in the band of love and peace, holding each other up in prayer as we walk in the light of the glorious gospel of grace and watch for your soon return. And we even pray, Lord, for the wisdom, kadeti speaker me, kadeting fellowship, kadeting lifeline, and all this we ask in the name of Jesus. Amen. Praise the Lord. Let us sing in the secret. Secret. The secret in the quiet place. Stillness you are in. The secret in the quiet hour I lay only for you. 'Cause I want to know you more. I want to know you. I want to know you. I want to hear your voice. I want to know you more. I want to touch you. I want to touch you. I want to see your face. I want to know you more. I'm reaching for the highest goal. And I like to see the rise. Pressing onward, pushing every hindrance aside, out of the way. 'Cause I want to know you more. I want to know you. I want to know you. I want to hear your voice. I want to know you more. I want to touch you. I want to touch you. I want to see your face. I want to know you more. I want to know you. I want to know you. I want to hear your voice. I want to know you more. I want to touch you. I want to see your face. I want to know you more. Praise the Lord. We want you to know you more, Lord Jesus. The Lord is above all creations, and He deserves our praises and adorations. Let us sing above all, and there's none like you. Above all
Praise the Lord, kakabsat. Amok nga amin tayo kat na-refresh kat nakasaganan nga agdingag iti sasaw iti Dios. Kat kadati nga rabi kakabsat iti mensahero iti Dios nga aramaten nakakabsat kat maysa nga manursuro iti Pila Elementary School ken maysa nga nauneg talaga iti pinagsurot na iti Dios. Kat jak nga ruden kakabsat baybayagan tintay padayawan iti Dios babaan iti biag ni Kuya Clifford Garcia. Kuya. Okay, thank you so much, bro. Brian, for that introduction, and I praise God for giving me again this opportunity. Kakabsat nga mangi paaymanan kada kayo iti sasaw iti Dios. Ngimsakbay amin kahit kuman nga kablaawan kayo iti naimbag naragsak ken na bendisyonan nga aldaw yo. Kakabsat sak ni Manong yo na ading yung Clifford ket pagyamanak deti nga gundaway nga paaymanan ni Apo. Maidanon ko kada kayo iti sasauna. So ti paulo deti nga leksyon tayo kakabsat ket living as a child of God when no ti panagbiag akas anak iti Dios. Okay, ti mensahe tayo kakabsat ket masarakan iti John 1 verses 12 to 13. Nga kunana, yet to all who received him, to those who believed in his name, he gave the right to become children of God. When no ti Ilocano, dapenayon na, children born not of natural descent nor of human decision or a husband's will, but born of God. Okay, so that is from 12 to 13 gayam kakabsat. And in Ilocano, kung na doy, nga madamit dagiti imawat ken namati ken kuana, isut gapuna nga inikan na ida iti kalintegan nga agbalin nga anak iti Dios. Saan daan nagbalin nga anak ti Dios, kas iti gagangay apan nakaipasngay ti tao, ti Diyos mismo ti amada. Okay, no kititaan tayo yung deti kakabsat, api kasapulan tayo kadi nga awaten, no kasano ti panagbalin tayo nga anak iti Diyos. Anya kadi dagiti panggep or dagiti purpose nga pagsaritaan tayo pelaeng dagitoy. Ada iti talo kakabsat nga mangipalawag kanya tayo no anya ba wenno kasano ka importante iti agtaeng or iti sidong ti Dios ken agbiag akas anak na. Umuna-unay kakabsat is the first point is children born of God receive and believe Jesus Christ. Ilocano tayo kakabsat anak ti Dios ket umawat ken mamati ken ni Hesukristo. Deta ti pagsaritaan tayo damdama, may kadua, children born of God exercise the rights given by Jesus Christ. So, no Ilocano tayo manan kakabsat, ti anak ti Diyos, ket si papasnek ang mga ramat, kadagiti kalintegan nga impaay ni Hesukristo. Ken may katlo, children born of God, live the life of Jesus Christ. Ti anak ti Diyos, ket agpaay nga agbiag, akas ken ni Hesukristo. Magkikitaan tayo dati kakabsat, anya kadi, iti sawan na iti umawat ken ni Hesukristo. Mayarig dati kakabsat, iti may nga tulbek, iti balay, wano anyaman nga, sanikwa tayo, di ba? Nga once na ited tayo
Ket nasawen, deta nga tao nga nangipaayan tayo, deta nga tulbek ket adda iti karbengan na, nga mangusar, wenno mangwakiwat, iti deta nga kadasuli iti balay. So deta ti panangawat tayo kini Jesus Christ kakabsat, it only shows that once we have accepted Jesus Christ, He has the all the rights nga mangbali wenno mangurnos iti anyaman nga naguneg tayo. Kuno saan kakabsat, mabalin tayo met nga aramaten iti minsan nga driver, kumbaga, no kumbaga nag-hire tayo iti driver, hanya mabalinin kakabsat nga datayo iti agtugaw pa laeng iti driver seat. Ket nasawen, we are entrusting already, dayjay, pan naka-drive iti baysa nga lugan kakabsat, kadijay inayaban tayo nga driver. So nga rod nga, subyanan tayo kakabsat, dagiti puntos, tapno malawlawagan tayo pay apay. Akas Kristiyano, wenno pasurot ti Dios, adda dagiti kinasipnget iti biag tayo nga kasapulan nga ikkaten tayo, kasi dagiti kakabsat iti mga lilaw kanya tayo akas anak iti Dios. Kang runaan na sa sinuman, saan analawag ti pannakaawat na iti biag na tibiyag na kini Jesus, ket saan met nga agbiag akas kenkwana. So this is the role confusion kakabsat no daduma. We cannot perform our identity if adamet hanga klaro kanya to. Siya kumaga example, if I am not clear nga siya ket may nga menstruhan nak nga mangisuro kakabsat, di ba? No may kastamet kada tayo akas anak iti Dios, if we don't understand that we are children of God, then we will not really perform the role of a child of God. So let's take a moment, let's reflect kakabsat how we live our lives today. Amo kado dagiti challenges kas kanor ni Brian tateon unana. Let us refresh our minds kasi nakadado iti na entertain tayo, even shock. It is not always on the mind, it can be on the heart, and that is affecting everything in us. So let's ask ourselves kakabsat, have we truly received the true life? Have we truly received Jesus Christ in our lives? Kasi tibiyag tayo na importante kakabsat. So nga rod nga kunana, di umuna nga punto, children born of God receives and believes Jesus Christ. Kaya anak ti Diyos ket umawat ken mamati ken ni Jesucristo. Agtoy kuyog deta kakabsat, once we have received Jesus Christ, we also believe. Nung subyanan tayo di kunana jay, yet to all who received Him, to those who believed in His name. And what does receiving mean, kakabsat? It only means that we believe, we trust in the name of Jesus Christ. Sino kanya tayo kakabsat iti mangibagang nawat ni Jesus Christ? And yet, when circumstances come, hantayin tumalapagtalkan di gijay nga aramid na. Adarod may isang book study nga na itatakyan tamayin ko kakabsat, God has prepared that challenge for you. At that very instance, ngim i-reject tayo lang because in the first place, we have not accepted Jesus Christ. We do not accept no ana iti baalan ni Jesus Christ, iti biyag tayo. Di ba, subyanan tayo, di bagbagatay, once nga impatalik tayo kini Jesus Christ, iti biyag tayo, He has the right to accomplish anything He wants for us. To accept Jesus Christ is to accept the claims of Jesus Christ about Himself and the testimony of others. Ano di bagbagana iti biyag na or ano ibagbagana iti kasano iti panagtulnog iti may nga tao. Anang amin ti problema no mga kabsat, some people understand it as just walking at the altar, attending Sunday services, or is simply kumbaga being 100% nga adadta kanayon yung ti body. But it's not that kakabsat. Hanlaeng agpatingga nga maawat tayo ket DJ presensya tayo laang ti adat ita kakabsat. It should be taken into our hearts. Di ba no, kitaan tayo, di bagbagana dyan, receive and believe in His name. Ape nga in His name, ape nga dinaga ni Jesus Christ. What is in His name? Not every one of us actually has a very meaningful name. No, to panunutan tayo siguro tata, almost every one of us do not know the meaning of our names. We do not know even maana tinagapwanan na digita nga nagnagan. But what is so much special with the name of Jesus Christ? Taking the name of Jesus Christ is thinking deeply who Jesus Christ is. Anya kadi kakabsat iti personality ni Jesus Christ. Diba? The more that we understand who Jesus Christ is, the more that we understand who we are in Christ. Ket anya dito kakabsat, the way of life na, diba? His name speaks actually who He is.
Now, do we receive Jesus Christ by the name or just because it was what others wanted? Gapo lang ti imbaga tayo or imbaga iti sa baling nga tao kada tayo, you receive Jesus Christ. Di ba? Nadaduma umawat tayo kasi amo tayo di mangipaay kanya tayo. But not intentionally understanding that Jesus Christ is God. So we do not accept Jesus Christ by what we really understand of Him. Nadadumakat nakadepende tayo iti family, nakadepende tayo iti friends, relatives, etc. You don't have a personal, intimate relationship with Jesus Christ. Iso nga adu kada tayo kakabsat iti agpukaw when agkapoy iti pamati na. Now let's make it clear with who Jesus Christ is. Jesus Christ is the Son of God. Diba? He is Lord, He is Savior, He is Healer. Anything, name anything about Jesus Christ, and you will indeed receive all these things if you receive Christ in your life. I want to repeat on that, kakabsat, you will receive all these things. Amin nga pa nakaamon kini Jesus Christ if first of all, you receive Jesus Christ in your life. But this is the greatest challenge, kakabsat. Take note of this because I myself have, kumbaga, machal challenge na kadete and I see it as one that is kumbaga, pinaka-common problem iti tao. The greatest challenge of accepting Jesus Christ is actually, it's when you accept Jesus Christ, you should be sure that you are ready for a change. Diba? If you are ready for a change, then you have to accept Jesus Christ. Nangkantumat lang kayat nga, agpabaliwan mo tumat lang kayat iti maiturturong iti biyag na kin ni Jesus Christ, useless iti pinangawat mo kin ni Jesus Christ, kakabsat. That is why challenges, trials come because Jesus Christ wants to fix the unfixed in our lives. Diba? So that is how we receive Jesus Christ. If we receive Jesus Christ as Lord, then we have to say yes. Api nga no nga ron, no, daduma kanya tayo, even shock ko nakarod. This is a challenge for everyone. If we have received Jesus Christ, then it's a yes. If we have received Jesus Christ, we cannot do as we do before. This is the problem that most of us can understand. We cannot take God's place. Kakabsat. Dumakat ipapilit tayo lata di kaya tayo like we are the God of ourselves. Where in fact we cannot take God's place. On the other side, if we have received Jesus Christ as Savior, it means we are fully trusting in Him. Ni Jesus Christ kakabsat iti pagtalkan tayo. Apay mo problema ante unay digiti klase tayo, digiti pagkasapulan tayo, digiti trabaho. It is because we are not trusting Jesus Christ. We are only trusting ourselves, we are trusting on people, and the power that we have, and the position, and the wealth or possession that we have. So deta iti kahit ko sa uwan kakabsat or kahit ko nga ipaay kanyayo, iti umuna nga punto tayo. Nekadwa, children born of God exercises the rights given by Jesus Christ. That should be exercise, sorry. Children born of God exercise the rights given by Jesus Christ. Kaya anak ti Diyos, ket si papasnek ang mga ramat kadagiti kalintigad ni impaay ni Hesus Kristo. Can you just imagine how privileged we are, kakabsat? With that same passage, alongside with it, kakabsat, ket di pinangawat tayo iti inheritance, rights, and privileges. With that same passage, makita tayo no kasano ka-importante to understand that we have the fullness in Jesus Christ. Dumakas lahat tayo laag kurkurang, di ba? Sa kurang ti time, kurang iti kwarta, di ba? Tilanggayam kurang kanya tayo pamati. Kurang tayo ti panakyam amo kini Jesus Christ. We look at the surface at times, but we do not look at the roots. So deta kakabsat iti maysa nga dapat maawatan tayo that as children of God, we have all the rights. We do not lack anything. Kuno naman di sa 2 Peter 1:3, His divine power has given us everything we need for life and godliness through our knowledge of Him who called us by His own glory and goodness. So nakapinpintas kakabsat dati ipakpakita na this includes all the gifts, the privileges, and even sufferings. Kasi all man, everything man timbaga na. So to follow Jesus Christ is not just DJ ragrag sa lang kakabsat. 'Di ba? Kas lang nagmet ti agubay nga talaga if it fits what you wanted.
Siya mismo kakabsat adda digiti kakasta. It is just so easy, it's just so light to follow Jesus Christ when things are good, when things are in the proper, okay? Kahit na sa when in the proper according to my understanding, kumbaga, DJ lang tiket kung mapasamak. But when Jesus Christ shakes my plan, DJ iti pagkaroon nak iti problema. But one thing is so sure kakabsat ngamin, 'di ba? When Jesus Christ gives us all these challenges, He knows you can. When Jesus Christ gives you a challenge, He knows you can. Because there's no other person who can perform that challenge better than you. Awan iti sabali kakabsat nga maka-aramid data nga challenge other than you. So awan karbingan tayo kakabsat nga agriri when mang reject niya man pa nga ipaay ni Jesus Christ itibiyag tayo. Let us believe that God has a very perfect plan for every one of us. God has given us all these challenges to strengthen our faith. But when He challenges us, He equips us to stand our ground. So deta kakabsat, nakapinpintas nga maamuan tayo that everything is positive in Jesus. No include for nga talaga akit at the negative na kakabsat. No in Jesus. That's why at the very first part pa lang, we have to understand the clarity of His name. Na nabati power nga ada itinaga ni Jesus Christ. Okay? And the third point, kakabsat, is that children born of God lives the life of Jesus Christ. Ti anak ti Dios ket agpaay nga agbyag akas ken ni Hesukristo. It is not a one-time event kakabsat iti pinangawat ni Jesus Christ. It's not only on some special occasions to live as a child of God. It's not just for some time. Tekayat tayo laeng, naragsak tayo lang ba? Naawat tayo nga blessing. Is that how we understand that we are children of God? Nor daong blessing mo. In the first place, how do you define blessing? Diba? Is it a blessing when you are challenged, when you are suffering? Depende. No kasano iti kaklaro ti understanding mo, iti word ni God, kaklaro ti understanding mo, iti relationship mo kini God. Kaslamala dati ama kan anak, di ba? When that parent disciplines a child, he doesn't only intend to hurt that one. No di kahit na nga maipa-ammo, kahit na maipa-realize that he has done something wrong. So it is to live on the basis of Jesus Christ. Api nga maiada ka di iti correction because there is something wrong. Okay? It is to live on the basis of Christ. If it is not on the standard of Christ, kahit nasawan kakabsat isubli natin nga isubli ni God, ijayanti, turturungan tayo nga dapat. It is possessing the life and ministry of Jesus Christ. To live the life of Jesus Christ is to possess the life and ministry of Jesus Christ. Naman tayo maawatan deti kakabsat if we do not have that intimate relationship with God. We need to understand what it means to be born again. First of all, di bagbagan na di ba? Children born not of natural descent. Ano kaya sa wanti natural descent? Kaya na sa wanyan ti day nagapwam. Hanga po nga tinanang mo kat pastor, anak na kamat ni Gaden. Di ba? Na tinanang mo kumakat pastora, tatang mo pastora, kabagyang pastor. It doesn't mean that by blood you will also be a child of God. It is a personal acceptance with the Lord Jesus Christ. It's a personal faith. It's the work of the grace. Aya, kakabsat. May kadwa, it's born not of natural descent, nor a husband's will. Kanana, di ba? So kahit nasa hamot nga gapot, imbaga, anak ka ti Diyos. Imbagan tatang mo, ison, anak ka ti Diyos maten. Kasi mat idayan ti maudi kakabsat. Hangag by decision laeng. It is not by just decision. Imbaga mo nga anak na ka ti Diyos, personal, ay para intatak mo dyan. No, it doesn't end with that one. To understand that clearly kakabsat, we have to understand who Jesus Christ is. Subyanan tayo nga subyanan kakabsat because we cannot pursue anything beyond what Jesus Christ has set. So children born of God should reflect the image of God. Diba? Anat kahit na sa wandeta, subyanan tayo, Genesis 1:27, hindi na sharean tayo. Or if we have not received that message, kung na dyan kami Genesis 1:27,
So God created man in His own image. In the image of God, He created him, male and female, He created them. So He created us according to His image. Who is God? Who is God? Who is Jesus Christ? He is a loving God. He is holy. Di ba? And He is righteous. And that is what He wanted for us. Kasta iti kayat na nga pagbanagan tayo. That's why Jesus Christ came for us to believe, kakabsat. So that the restoration of that image will be done. Okay, so deta kakabsat, iti pakatlo nga puntos tayo. That is just, kumbaga, understanding that just as how we live because of the food we eat, kasi kung mamatipan nakaawat tayo kakabsat, that without Jesus in us, it means we don't have life. The challenge then is, dagito'y kakabsat. Umuna, children born of God receive and believe Jesus Christ. So, dati Ilocano version nan kakabsat. Ti anak ti Diyos, ket umawat ken mamati ken ni Jesucristo. Nupudno ang mamati ka, pagtalkam ka din ni Jesucristo ang mangiturong itibiyag mo. Anyapay dagiti paset tibiyag mo, marigatan ka nga italek ken ni Apo. Okay? Nagmayat ay kakabsat nga, to understand that we receive Jesus Christ, we have to entrust everything to Christ. May kadwa, children born of God exercise the rights given by Jesus Christ. And it is something that is very unique kanya, tiga kabsat. We all have gifts. We all have our strengths. Now, the question is, kasanong nga us-usa rin, kabsat, ti anyaman nga na ipaaiking ka. Do you have much wealth? Then how are you using it? Nalaing ka bag kanta? Nalaing ka bag sala? Nalaing ka bag sao? Do you have the wisdom? Can you encourage? How are you using all those things? Anya dagiti gundaway, ahaan ka nga makapagtulnog as ibubuoy ti pagayatan na. With all that we have received from the Lord Jesus Christ, anya pay kakabsat iti let's do it the other way around. How can we help ourselves obey more? Diba? And pakatlo, children of God, children born of God live the life of Jesus Christ. Ti anak ti Dios ket agpaay nga agbiag akas ken ni Jesucristo. Anya dagiti tarigagay mo ano daddu makithaan nga agpaay apakadaydayawan ni Apo Jesucristo. Anya ti aramidem tapno umunig pay ti pannakaawat mo iti biag ni Jesucristo. So I leave that as a challenge to you kakabsat, amok nga adupay dagiti kasapulan tayo nga i-learn, and it can only be done with an intimate relationship with Jesus Christ. There's no other person who can answer us. There's no other person who can make things clear to us other than the concerned, di ba? And that is Jesus Christ. So, dito lang kakabsat. I hope that you have understood na message ni Christ kanya tayo. God bless us all. Nagyaman kami iti nakalawlawag ken nakabagbagas ang mensahe iti Dios kuya. Indeed, anak na tayo iti Dios. So, no daman circumstances, we no problema kat kasapulan lang that we trust Christ. So, iti pingarod kakabsat po nagan iti relasyon tayo iti Dios, babaen ti pinagtulnog iti sasauna, because being a child of God is being an overcomer. Amen. Amen. So moving on, in tayo matngarod dinggay ti ebanghelyo iti Dios nga ipaay kada tayo iti maysa kadagiti kakabsat tayo. So awagak na rod ni Kuya Denmark. Kuya? Ang gagayan ken kakabsat ko nga ipakamo kanyayo tiniimbang nga damag may panggep kini Jesucristo. Kapo kanya na isalakan tayo ti Diyos ket ayat na santuan ken kukan at biyak. Isuna iti ng parswat lubong ken amin nga ada ditoy akas ko na iti Genesis 1:1. Pinarswa na ti tao akalanglangan. Nga po iti kasta addan iti nakapinpintas nga personal ken spiritual a relationship tayo ti Diyos. Idi makita tayo ken ni Adan ken ni Eva. Dati nga relationship nakasaysaya at ipinabiyag daig. Ngayon naperdi ito nga relasyon. Gapo iti basol. Kinunana sa Jai Isaiah 59:2, ngayon naiyadayo kayo iti Diyos gapo kadagiti basol. So gapo na adi na kay ipangag tunggal agdaydayaw kayo kay ni Satanas iti ng
alukoy kadaadan kini Eva ang agbasol. Ngem, haan lang as isuda. Ti nagbasol. Akas kinunana iti Roma 3:23, nagbasol amin at tao, ket agkurang da iti dayag ti Diyos. Ket ngarud ada sukat iti panagbasol. Kuna iti Roma 6:23, na tapat tayo ti supapak ti basol niem, biyag na agnanayon ti isagot ti Diyos. Gapo iti panaki kay sa tayo kini Kristo Jesus nga apo tayo. Dua ti klase ti patay. Daadan kini Eva idi nagbasol da iti Diyos ket natatay da spiritual na pukaw tinaminpinsan ti nakapinpintas a relasyon da iti Diyos. Ikadua nga klase iti papatay ket datoy tay panakaputed iti anges ti tao. Kaya numatay ti tao na ukom isuna akas ikunana ijay Hebrew 9:27 anakadi ti panakaukom. Ditoy sagaten ti Dios ti giti tao ken dualang ti mapasama. Salakan ti tao wenno sagrapen na ti sukat ti basol na anangaro ti mapasama ken tun malpas ti panakaumo. Sige, inta sadyay sa nga pulo tagubili nga isu ti usaren ti Dios nga pangukom ken ka. Maisalakan ka ngata manungata ti passing rate kinunana sa Santiago 2:10 ti sa sinuman mangsalungasing iti maysa a bilin salungasingin na metten ti si bubukel al linteg. Kaya't nga sawen ti passing rate iti Diyos ket perfect 100%. No kitain tayo amin ket mabagsak iti standard ti Diyos. Daytoy ket na sa wenno dakes adama ket no itultuloy tayo ti agbasol kinunana ijay paltiing 21:8 ngem nakabubuteng to ti pagbanagan dagiti takrot dagiti traidor dagiti nga dirret dagiti mapatay dagiti manakikamalala dagiti managanito dagiti agrupbab kadagiti dijusen ken amin nga ulbod agyan danto iti dan-aw ti gumirgil ayam nga apoy ken nasopre nga isu iti may kadwa nga ipapatay. Ti tao ana nagbasol ket mapan impyerno. Gapu kadagiti kasasaad ti tao agaramid wenno agar-aramid suna. Ti bukod na panggep. Tapno makaasideg ti Dios. Agaramid kinasayaat agsingsingpet agpaka-edukado, agpaka-religyoso. Dagitoy kaditi makaisalakan kanya tayo, kinunana ijay, taga Efeso 2:8 hanggang 9, taga po iti parabor ti Diyos, na isalakan tayo. Babaen iti pamati. Saan nyo nga insalakan, ti bagiyo, gapo iti inaramidyo, insagot kada kayo ti Diyos, ti panaka, isalakan nyo, tapno awan ti mangipas sindayag iti dayton. Agpaiswanan na awan ti namnama tayo makastre ti pagarian ti Dios. Ngem kasano tayo nga rod maisalakan itata. Ada iti nakapinpintas nga damag kunana San Juan 3:16 gapu iti kasta unay a panagaya ti Dios iti lubong inted na ti bugbugtong nga anak na. Sino eta? Na apo tayo nga Yesu Kristo. Tapno ta siya sinuman ang mamati ken kuana saan amatay no diket agbyag nga agnanayon. Oray nagbasol tayo ti panagaya ti Dios kada tayo ket haan ang nagtalna. Nilaeng Yesu Kristo ti makaisalakan kanya tayo. Ngem apay met ni Jesus laeng ti kakaisuna adalan. Isuna lang ang mangisalakan kanya tayo. So nandiyan Isaiah 53:4-6, sinagaban na dagiti sa gabaen tayo kuma. Ti rigat datayo kuma ti aglakam baklay na impagarup tayo at ti rigat at paglabasan na may saadusa nga patay ti Dios ken kuana. Ngem, nasugat gapo kadagiti basbasol tayo. Nasaplit gapo kadagiti dakes nga aramid tayo. Nawayawayaan tayo gapo iti dusa
sinagaban na naagasan tayo gapo iti panaka sapsaplit na mayarig tayo amin iti karnero anapukaw agturong titunggal maysa iti kinaykayat na ngem impabaklay ti apo kenkwana ti dusa ama patay kuma kadatay natay ni Kristo para iti basol iti sangalubong ngem nagungar isuna iti ikatlo nga aldaw amin abasol ti tao ket binayadan ni Hesu Kristo sa jay cross Calvary basol idi ita ken inton masakbayan deta tiniimbag adama nakapinpintas maamuan tayo daytoy ket itan adda iti awag ti Dios ay ayaten naka ket kayat nga agsubli ka kenkuan mabalin damagen ita kasano narod maisubli ti relasyon ko iti Dios umuna kasapulan agbabawi kadagiti nagbasulang ti pinagbabawi ket talawen na iti managbaso a panagbiag ikadua mamati anat kayat nga asawen ti pamati ket umasideg ka ken ni Hesu Kristo ket tukom kenkwana ti biag mo nga isuna ti Dios ken manang isalakan kunana iti John 17:3 sumrek ka ti personal a relasyon iti Dios ken ni Hesu Kristo kasano tayo obraen daytoy kunana ti Revelation 3:20 kayat ni Jesus aluktam ti daw ti panagbiag mo ket isuna ti agbalin a Dios ti biag kayat mo kadi umasideg ken Hesu Kristo ni Hesu Kristo ket agururay ken kana ka iti baro a panagbiag kastar na ti perde a relasyon mo so idalawang kangarud iti panagkararag may isa lang idawat ko ibalikas mo dayto naggapo iti puso agkararag ti ngarud amami nga nalangitan agbabawi kadagiti basol nga naramida pakawanem kadagiti basol tatangarud nga gundaway mamati ni Hesu Kristo nga anak mo natay jay cross ket nagungar ti mikatlo nga aldaw tano maipaniknek na isuna ket Dios manang isalakan ti biag agyaman nak iti baro nga biag impaan mo ken ti Espiritu Santo dati ngarod ti idawat ko itinagan ni Hesu Kristo nga takbay ko ngarod nga isardin iti daytoy kahit ko ngarod nga ibati kanya kuna nang San 1 chapter 1 verse 12 ngem adamet dagiti imawat ken mamat ken kuana sut gapuna nga inikan na ida iti kalindagan nga ang kalin nga anak ti Dios tatangarod nga gundaway agtultuloy tayo ngarod na amwen. Kasanuti nga patibkeren iti relasyon tayo kengkwan. God bless everyone. Praise God, kabsat. Puno launay at iapok at nakaimbag ken awan makaartap iti aramid na. Hindi nga rin itultuloy iti agbiag para iti Diyos kakabsat, agtultuloy tayo nga agattend iti Bible study. Kaya siyempre mangiwaragawag iti sa una. So, kada niya bundaway kakabsat, agproceed tayo nga rin iti announcements tayo. There lang kakabsat our virtual consolidation fellowship or our lifeline. It starts every Wednesday at 6 o'clock p.m. here at our FB page, Lifeline Ilocos. So I encourage everyone to tune in 15 minutes before the fellowship. Let's like our page kakabsat that we may all be notified and siyempre invite more of our friends, relatives and everyone that they also get to know more about Christ. Let us continue meeting together and consider how we may spur one another. So likewise kakabsat, our Sunday worship service every 8:30 a.m. sa Cup Building and meron din tayong live streaming sa page natin, Lakas Angkan, Lawag City. Let's continue attending kakabsat for our continuous growth in Christ. Let's like our page, Lakas Angkan, Lawag City for reminders and siyempre yung ating notification. So, yung ating Encounter God Retreat o kaya naman yung Freedom in Christ natin, this coming Saturday na po yan and it is held every last Saturday of the month. So, this coming Saturday po meron po tayong Freedom in Christ o yung FIC natin. And for our training apartment kakabsat, I would like to encourage everyone nga sumrek ito training apartment setups for single professionals
and fellowship apartment for students. So kadagi dyan maipag-pray-pray, kaya nag-pray-pray kakabsat. Let's prepare ourselves. This is to fast track our growth and development as we continue to follow our Lord Jesus Christ. For other ministry activities, please connect your BS or cell leaders kakabsat. And syempre, the bottom line of everything kakabsat, the Great Commission. And ano kita yung tingin kakabsat, Matthew 28:18-20 calls us to really use our lives for the glory of God. Let's share the gospel of Christ and encourage everyone to persevere for the Lord. Itangarod kakabsat, awagak man ulit ni Kuya Clifford para iti pang-recap akarara. Sige kakabsat, let us pray. Father God Almighty, we thank you, God, for the goodness that you have shown us this day. Na nyaman, Lord, dagiti kasapulan mi nga amwen, O God, ket si kakaditi mangipakamu kada kami. Tulungan na kami, Lord, nga ilawlawag pay iti sasaom kadigiti daddu mga tattao. Kaya pagyamanan mi, Lord, nga araramaten na kami tapno mai-gloria ka iti biyag mi. Thank you, Lord Jesus. Kadigiti kakabsat mi nga nagatendar ken sabi ko or idawat mi, Lord God, nga adu kami tupay ken adadun tupay iti agtalekeng ka. We entrust to you, God, our time, O God, na nyaman pa iti aramiden mi. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you, Kuya Clifford. Hintay nga rin ituloy iti agkankanta kakabsat. Babaan iti closing song tayo, and after which kakabsat kat mabalintay ito nga itultuloy nga pagsasaritaan dito, karoon dito iti breakout after iti closing song tayo kakabsat. Let us sing glory.